Assalamualaikum. Di sini kita pengen buat slime. Ayo sekarang kita bikin. Aduh. Tadi samain dulu. Aduh. Aduh gimana sih? Harus pakai takaran ini. Tunggu ya, bersabar. Ups. Udah segitu aja. Terus kalian masukkan lemak. Ini bahan-bahannya punya kakak Linda semua ya. Kakak Linda itu kakak Keden mau pakai baju kayak gini. Oke, kita aduk-aduk. Gimana enggak kan? Nanti. Nah, Terus masukin. masukin gong. Oke, kita masukin ya. Dah, Dua tetes. dua tetes saja. Jangan banyak-banyak. Kalau banyak Sudah gumpal. Tutup di situ. Wih, udah jadi. jadi. Maaf ya, aku batuk. Sama batuk pilek. Warna biru. Emang kan dia kasih coklat. Coklat. Kenapa kan? Upsi diksi. Tinggal kita masukin. Sekian. Aku. Sedikit aja. Belum masuk. Gak apa-apa. Biar dia gumpal. Ini masih kayak agak lengket gitu. Dari sini ya, agak lengket. Nah, tutupnya ini. Kisah ngapain? Sana kakak udah begini. Itu dikasih YouTubers ya. YouTubers. Ya, YouTubers yang ngomong, "Hai guys." Ya ini rumah. Udah mau jadi. Udah mau jadi nih. Udah banget. Seperti raksasa. Dadah. Belum. Belum sos. Dia ada rambut. Ini udah nggak lengket kan? Udah nggak lengket. Awas, Jessica. Awas, sana kok. Awas. Lagi capek ini. Ada udah jadi deh. Jessica nih. Udah sakit lah.